Pakunjo battuanna, Daeng Sau? Kiassengi? Konro. Oh, konro. Manna konro kikil ngaseng. Boleh, salloi. Di rumah. Jalan-jalan ki ke Pantai Losari, jangan lupa singgah makan saudara. Di rumah makan Warung Ade Sitaba, tempatnya ada di Jalan Sulawesi. Eh, kammani mandi duri, baik, eh. Jappa-jappa maki injo, deh. Baik, jappa-jappa maki. Masalah helikopter. Sop saudara, enak menambah darah. Ada juga konro khas dari Makassar. Ada sop kikil, sop kikil paling enak. Paling sipa, paling nyamang di Sulawesi. Maeki ngaseng, mae ngasengki, oi Sambalu. Ri warunna, ri warunna Sitaba. Kicoba sai, kicoba sai antu Sambalu. Sop saudara, Sitaba, Jalan Sulawesi. Ah, nasipa, kata-kata Elena. Deh, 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 deh. Anne sop kikilka. Deh, deh, jannana. Sitaba, nakke anu kipesan. Konro kikilmo. Nakke anu, Sitaba. Sop, campuru mange. Lidah, jantung, daging. Eh, teaki luppai na, NSP, nasi putih. Mau ki yang mana? Tinggal pilih saja. Ada janda, jantung, daging. Ada koki, konro kikil. Halijah hati lidah jantung, Hadijah hati daging jantung, ada juga daging paru. Assipa'mamo, assipa'tongi ri Jambo pagi-pagi, apalagi lantang bangngi. Sop saudara Raden Sitaba ri Jalan Sulawesi, mae ngasengki Sambalu. Baniki battu ri pantai, ri pelabuhan bani tonji, mae ngasengki, oi kicoba tongi. Punna eroki assongo', akitambari cobe-cobe, basa mami, basa mami bajunta. Mas Amia. Ikau ya, Mas? Siapa mangku kanre? Aku melu. Eh, apa nu melu seng kau, Mas? Angka seniang kutu kucini. Ayo, Mas. Nombo-nombo pole. Nakke anne sop kikilji, konroji nae. Sanna' masorongku. Kasipa' tongi naung ri battang. Kamma tonji toi, iya. Kanjo konrona, sop kikilna. Tidak sia-sia jadi makan. Besok-besok datang lagi deh. Jalan-jalan ki ke Pantai Losari, jangan lupa singgah makan sop saudara. Di rumah makan Warung Ade Sitaba, tempatnya ada di Jalan Sulawesi. Eh, kammani mandi dulu, baik, eh. Jappa-jappa maki injo, deh. Baik, jappa-jappa maki. Masalah helikopter. Sop saudara, enak menambah darah. Ada juga konro khas dari Makassar. Ada sop.